Сегодня патриотический клуб «Рамзан» совместно с Центром духовно-нравственного воспитания и развития Чеченской Республики провел акцию «Познай истину ислама». Активисты клуба раздавали брошюры и расклеивали листовки с хадисами в районе республиканского торгового центра «Беркат». Акция приурочена к месяцу Шаабан и приближающемуся месяцу Рамадан. В этих печатных изданиях рассказывается об основных положениях ислама, с которыми люди сталкиваются ежедневно. وسيلة محمد مرة ويبصر أمتنا وداخل معنا مصلخ الوقت إنه داخل إشتوى هورا تنا لدوغات تنا ليلش نيق حوس بيشوا نيق هبونا شتون حديث لدوش عام وشوندو لا تغلش دينا حرم زان ترخيوش بتريتيسكي كوبا إشتا إيمان حقيقة وشقي ورقيت ودحوش ميرا برياتي وميرا برياتي أخ أربع قناة هبونا شة إشتا ويا общественный شاحة وترانسبورت شاحة مرشد شاحة دعيس ليتوشة بمر حديش عليه الصلاة والسلام تعدوش نكليك شو